Noj tas nthe cau dhau mus tsis tau. Kuv sab mas sab loj. Maum Kuaj hav zoov mas qab kawg no. Hnub no kuv tus nab niam wb yuav mus saib maum kuab na. Saib teb maum kuab seb puas daj. Ntev ntev lawm tsis tuaj xauj mas ntshe mus txog ib ntoo ib ntoo maum kuab daj rhuv, maum kuab lossis taub ntoos no na. Hu ua tias taub ntoos no mas sawv daws paub dua. Peb teb chaws Nyab Laj no peb hu maum kuab, thiab ib txhia hu ua taub ntoos. Ces peb mus ua ke na. Ua ke, mas mas kab niam. Ua, tsob cob no nyob los tsis nyob li. Nyob yuav txiav ib ceg coj mus cob ko riam koj niam yuav. Taug kev co co li ces siab ntev na. Mus ib ntsis tso es ho thaij tus ntxiv rau peb sawv daws pom hais tias maum kuab txog maum kuab es maum kuab zoo li cas ua. Kuv tus nab niam mas noj ib nplai maum kuab me me quav xwb. Maum kuab no mas kuv sab mas me me. Ob nplai no ces wb noj tas ces wb mus tsis tau tsev na phooj ywg na. Cov maum kuab no mas cov maum kuab loj loj saud na. Cov no loj no, saum no loj, loj, cov no loj them lawm. Cov no yog luj mas nws muaj nyog 3 kis. Noj tas nthe cau dhau mus tsis tau. Kuv sab mas sab loj. Maum kuab hav zoov mas qab kawg no. Yog na. Loj dhau lawm. Yuav cas noj tas. Xwm lub plab twb tsis luaj nplais maum kuab no na. No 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 puv tuaj txog ntua no mas. Kav liam. Kav liam txaus. Txog ntua no ib yam os mas. Ib tsoom phooj ywg na, os mas, os tsis paub noj os mas os noj tuag tseg mas. Os no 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 txaus tib tib nkaus qhov nyiag no mas. Mas tsum li na. Mas hau kuaj ntxuav kom qhov ntawd mus. Mas ob niam txiv os no maum kuab mas nrhiav noj ko ntag, tib nkaus. Nej tom tej nplais maum kuab tsis yog me na. Qab tiag tiag. Tuaj txog no, tuaj txog no, me ntsis mas txog no, me ntsis mas puas txog. Qab tiag. Ua zoo tom qhov ncauj os. Yus pem tej no ces cov ntawd so qhov ncauj ces cov no xwb na. Ntawd so qhov ncauj. Tej mus ntau loj suav loj suav no so. Ntawd so qhov ncauj. Tej ntawd pem toj sob zoo no xwb tiag. Poob nyiaj yuav lus. Maum kuab loj rau koj lub taub hau. Loj rau lub taub hau lawm, tso ua ke kiag. Lub maum kuab loj rau yus lub taub hau os. Cia noj thiab noj puas tas na. Nej los saib no maum kuab noj puas tas na. Loj. Tsis tas li. Swb lauj. Hnub no ob niam txiv liab no tuaj noj maum kuab daj rhuav. Tos noj tsis tas. Tso nrov tauj ua ke luj nkaus taub hau, thaiv tas taub hau li. Cov maum kuab no mas maum kuab Suav los yog maum kuab Meskas mas loj tiag tiag. Ib sab iab ho ib sab qab ne. Yog cas maum kuab no ntshe tsis sib hum los cas ne. Ib sab Meskas, ib sab Meskas, ib sab Suav, ces ib sab iab ib sab qab. Qab iab. Yuav tag kuv sab tiag tiag los tab thov no. Pov ntshe kuv pov tseg lauj. No. Kuv twb noj tsis tas kuv no. Noj tiag, noj tsis tas los noj tiag. Poj saum no. Noj tsis tas ces muab txoj roob kuab deb no ib chim ntas tuaj noj. Thaiv nra, pov tseg. Qhov ncauj los tas. Pov sab daj rhuav no los tsis taus li no los. Tau, mus nqe tau dab. Tsau theem noj tsis tau li. Ces mus nrad seb muaj cas, nrad mas tseem muaj ntau, tseem tshuav ntau maum kuab thiab tab sis cov tej puas daj. Tuaj txog no ib lub daj tshaj plaws li. Yog, cov maum kuab loj tiag tiag, rub kom ze zog los neb xob. Cov maum kuab no mas lawv hu ua maum kuab yaj kab no na. Loj tiag tiag. Cog tom ze ze ntug hav kwj deg, hav zoov xwb. Dej no nrov nrad tuaj. Qab them, qab zib them tab sis mas noj tsis taus li os. Lawv noj tsis taus li os. Noj twb tsis tas ib sab, yus pheej tias yus ua yus noj thiab thiab. Xeeb kav noj no, ib sab twb noj tsis tas. Qab zib dhau lawm. Ub, lawv kev tuaj tod tuaj puas mas koj pog. Hab yog sav, yog tias muab no pem sub a. Tuaj nram hav no tso, ub, hav no fab fab tsam ntog ces cov Hmoob es peb tseem tuaj ua ib co zaub no thiab, cov ib co dos no thiab. Koj mus xauj xwb los? Cov ib co dos thiab, dos tej hauv loj loo thiab ntxuab xiab thiab. Cov no mas zaub toj siab mas qab tiag tiag, qhov tsis qab mas tsis hais li lawm. Chiv rau ib nyuag qhov chiv li tiag cov no. Tej tsob loj ntxhov nphoo no tias. Pov mus nyob puag nram koj tso seb puas pom. Puas pom? Pom li. Pom ces los mus lawm. Ob, tsob ntawm koj mab no los yog ua cas ua lub siab siab ntawm koj kaus ib sab sab nrad hab pog? Puas yog? Muaj mab thiab, mab tho lawm. Ub, yus mus lauj. Rov nce toj lawm pem ko lawm tom ko xwb tiag. Mus tod ib pliag mam mus ntxov paj tsawb nej saib. Koj niam ob lub na no zoo nkauj tes mos tag kawg ho na. Cov no mas hu ua txiv qaub txuas, txiv qaub nplaum yog cov pob thawj na. Ob tug no hnub no nyob khoob lam xawb ub xawb no no ua si, coj mus ua qaub noj yom, ua paj tsab qaub noj. Ob lub pham pham na ko ne, ua vib vias tom ko ne.